א גוטן, שלום עליכם. היינט איז ראש חודש תמוז, מ'האלט שוין תמוז, ראש חודש תמוז, און איך וויל אפאר מינוט רעדן וועגן די זומער. יעדער איינער גרייט זיך, מען פארט ארויס אין די country, און די אידן וואס זענען נישט אין די country, זענען אין די upstate ווי אין מאנסי קרית יואל אדער אין אנדערע דערפלעך, יעדער איינער איז אין די 2 חדשים on the go, מען גייט ארויס, צו די קינדער גייען ארויס, און ס'איז זייער ווארעמע הייסע טעג, און there's a lot of, ווי מען זאגט, a lot of things going on אין די 2 חדשים תמוז און אב. יעצט מען דארף געדענקען אז תמוז און אב זענען חדשים וואס בעצם ס'איז דא די 3 וואכן אין די חדשים, ס'איז דא תשעה באב און די 9 טעג, you know, it's really very interesting days. און שטייט פון ספרים אז די חצי תמוז, פון שבעה עשר בתמוז ביז נאך אב, די חודש און א האלב, 6 וואכן, באלאנגט פאר עשיו. און actually אלול באלאנגט אויך פאר עשיו, נאר יעקב האט עס צוריק אוועקגענומען פון עשיו. על כל פנים, וואס איך וויל היינט רעדן איז פון די concept אויף די טעג פון זומער. און מענטשן זענען אין די country, די פרויען זענען אין די country, די מענער זענען אינדערהיים, אדער די קינדער זענען נישט אינדערהיים, און ס'איז דא אסאך challenges, אסאך מענטשן גייען אדורך אסאך טעג, און די טעג איז די טעג, you know, ס'איז הייסע טעג, און מענטשן גייען אדורך אסאך challenges אין די טעג. און ס'איז דא מענטשן וואס ווייסן נישט, זיי האבן זיך internal אין זיך, און זיי struggle ען מיט פארשידענע זאכן וואס זיי struggle ען אין זיך, און זיי האבן נישט צו וועמען צו רעדן, אדער ווייסן זיי נישט צו וועם צו גיין און רעדן, פשוט ווייל קלייניקייטן וואס זיי struggle ען שוין יארן און איבערהויפט אין די זומער טעג, צי זאל עס זיין פשוט'ע קלייניקייטן אדער אפילו גרויסיקייטן, און זענען stuck. זענען stuck ווייל זיי וואלטן זיך בעצם יא געוואלט העלפן און ארויסקריכן פון זייער issue און פון זייער problems, but they're lost, they're literally lost because איינס זיי ווייסן נישט צו וועם צו גיין, איינס זיי ווייסן נישט צו וועם צו רעדן, און צוויי ווער איז די ריכטיגע מענטש וואס קען מיר really העלפן אין די זאכן וואס איך struggle, איז דא נאך מענטשן וואס struggle ען מיט מער וואס דאס איך struggle? קוק, אויב דו פילסט פארלוירן, אויב דו פילסט stuck אין habits, addiction, or anything וואס קען זיין פון א קלייניקייט אדער פון א גרויסיקייט, it doesn't really matter, דו struggle סט back and forth און דו ביסט דיך מקבל און דו try סט נאכאמאל און יא און ניין און דא קומט אריין די guilt און דאן גייען זאכן נישט גוט און ס'בעלאנגט נישט אזוי, ס'דארף נישט זיין אזוי, ס'דא וואס מען קען העלפן, ס'דא מענטשן וואס קענען העלפן, און איך וואלט געוואלט רעדן צו די מענטשן איז אזוי, די ערשטע זאך איז, דו דארפסט געדענקען אז אסאך מאל איז מען אזוי אין א habit אז מען ווייסט אפילו נישט ווי מען איז, מען ווייסט אדער יא אז מען וויל ארויסגיין פון עס, but ס'איז נישט דא either די confidence ארויסצוגיין, די guidance ווי ארויסצוגיין, די איינער זאל דיך געבן just א קלאפ אויף די פלייצע אדער כאפ אן די הענט, קום ארויס מיין ליבע ברודער, קום. און מוז נישט גיין איבערנאכט, און אסאך מאל קען עס נישט גיין איבערנאכט, נאר just לאמיר גיין steps, מען קען נישט אנקומען צו די פיפטע שטאק פאר מען גייט ארויף די ערשטע שטאק, מען קען נישט ארויף גיין צו די צוואנציגסטע step פאר מען גייט ארויף די ערשטע step, לאמיר אנהייבן צו גיין steps ארויף, דו גייסט פילן סאך בעסער, גייסט זיין מער אמת'דיג מיט דיר, דו גייסט זיין מער. ערליכער מיט דיר, דו גייסט זיין מער confidence מיט דיר, דו גייסט זיין מער happier מיט דיר, דו ביסט, דו ווייסט נישט וואו צו גיין, דאס איז די גאנצע זאך, דו וואלסט געוואלט help, דו וואלסט געוואלט איינער זאל דיר זאגן, okay, לאמיר זען פון וואו ס'קומט, לאמיר זען פון וואו ס'איז געגאנגען, פארוואס איז דאס אנגעקומען, פארוואס איז אנגעקומען די habits, פארוואס טוסטו די habits, פון וואו קומט די שורש הדבר, און נישט נאר patch ן די זאך כסדר. און וויפיל מאל האסטו דיך מקבל געווען, okay, פון היינט מאל אן I'm going to do it right, און איך גיי try ען מיין best, but איך זאג דיר צו היינט גייט עס זיין א אמת'דיגע קבלה, און דו געסט דיך א דריי, אפשר א טאג צוויי, אדער אפילו לענגער, א וואך צוויי, און you all back. אמאל קען מען עס נישט טון אליינס, אמאל דארף מען help, סייעתא פון א צווייטן, אזוי ווי ר' צעטל קטן זאגט, אמאל דארף מען גיין צו איינעם זיך אויסשמועסן און הערן א healing, און הערן וואס ער האט צו זאגן. און ס'איז דא פארשידענע עצות, סיי cleansing, סיי אריינצוגיין אין די שורש פארוואס דו טוסט זאכן, פון וואו קומט זאכן, פארוואס האסטו די habits, פארוואס האסטו די addiction, פון וואו קומען זאכן, און so דאס איז וואס איך האב געוואלט רעדן, אונז זעמיר אין די זומער טעג, אונז גיימיר אין די זומער טעג, things escalate, thing ווערט מער, און ווייל פשוט ס'איז הייסער, די שטן ארבעט, און עטס פארשטייטס אלע וואס איך מיין, און פשוט מענטשן, און נאכדעם קומט, you know, די אלול און ראש השנה מיט די אלע תשרי און הייבט זיך אן די guilt מיט די גאנצע, ס'דארף נישט זיין אזוי, ס'קען זיין א beautiful זומער, א gorgeous זומער, א enjoyable זומער, א happy זומער, אויב דו פילסט אז ס'איז דא עפעס אין דיר וואס דו struggle סט, אדער anything, אין any aspect וואס דו ווילסט ארויסקריכן פון עס, גיי צו איינעם, מען קען דיר העלפן, און מיט אנהייבן ארבעטן אויף א inner core שורש אויף די זאך פארוואס זאכן געשעען אין דיר, פארוואס האסטו דאס און ווי קומט עס, און דו וועסט דיך צוביסלעך רוקן און רוקן און דו וועסט פילן completely א אנדערע מענטש, א אנדערע מענטש, וועסט האבן א בעסערע relationship מיט דיר אליינס, מיט די אייבערשטער, מיט דיין ווייב, מיט דיין קינדער, אויב האסטו שוין חתונה געהאט, און אפילו ביסט א בחור, there is so much help out there, און so much opportunity out there, און דו מוזט נישט זיין פארקוועטשט, פארמאכט, און struggle ען, און קיינער דארף נישט וויסן, און ס'איז טאקע קיינער דארף נישט וויסן, but אויב איז דא איינער וואס קען דיך guide ן אדער heal ן, וואס אלעס איז דער אייבערשטער, און דורך דעם קענסטו ווערן א בעסערע מענטש, ס'איז דא פאר דיר די solution, ס'איז דא פאר דיר די help, און יעדעם איינעם, מען קען נישט זאגן help איז equally פאר יעדעם איינעם, ווייל נישט יעדער איינער האט די זעלבע זאך, איינס, און צווייטנס, נישט יעדעם איינעם קומט עס פון די זעלבע זאך, און therefore איז עס custom made פאר יעדעם איינעם, either it's a limited beliefs, or it's bad habits, or it's trauma, or it's emotional block, whatever the cause is, און we can go into a lot of different things פארוואס זאכן געשען. די עיקר וואס איך וויל ארויסברענגען איז, גיי פאר help. די מענטשן זענען strictly confidential, completely confidential, זיי share ן נישט מיט קיינעם נישט אפילו ביסט געקומען דארטן information, נישט מיט דיין ווייב, נישט מיט די קינדער, נישט מיט קיין ברידערס און שוועסטערס, טאטעס און מאמעס, just pick up a phone, דאס דארף זיין השתדלות, האסט עפעס וואס דו פלאגסט דיך שוין א יאר צו 10 יאר צו 20 יאר צו 30 יאר צו 40 יאר, just pick up a phone, call, מאך אן appointment, קום אריבער, און דו זאלסט ווערן צוביסלעך באפרייט פון דיין גלות, פון דיין פלאג, פון דיין anxiety, depression, panic, און דו לויפסט ארום, און ווי לויפסטו? just where are you running? ווייל דו לויפסט אוועק פון דיר צו זען די truth, און אין דיר איז דא א גאלדענע נשמה, א גאלדענע חיות, א גאלדענע energy, וואס וויל זיך reveal ן צו דיר, און וויל זיך ארויסברענגען, but ער קען נישט, ער איז trapped. און so, אויב דו ביסט גרייט, און דו ביסט okay, דו זאגסט, גענוג איז גענוג, איך מיך מקבל פון היינט מאל אן, וויפיל מאל האסטו דיך שוין מקבל געווען. און just going back to the same thing. So די נעקסטע קבלה איז, you know what, איך מאך א קבלה אז איך גיי עס מער נישט טון, but כ'האב עס שוין געטון אזויפיל מאל, but דאס מאל איז עס מיט help. איך גיי פאר help. איך גיי מיך זען ארויסצורוקן פון מיין מצב. יעצט, מענטשן קענען מיינען, די קלוגסטע מענטשן, די most sophisticated מענטשן, אה, איך קען עס אליינס handle ען. Okay, fine, ס'קען זיין, but דו קענסט דיך קוקן דיין history. האסט עס געמאכט אין די לעצטע צוואנציג דרייסיג יאר, אדער אין די לעצטע פאר יאר, אין די לעצטע פאר וואכן, אדער דו פאלסט צוריק. That's it וואס דו דארפסט קוקן. אויב דו האסט עס געמאכט, then you good to go. האסט עס געמאכט. But אויב נישט, און דו פאלסט צוריק און דו קענסט עס נישט, איז א סימן אז דו קענסט נישט. און וואס וועט זיין פון נאך א קבלה? Just playing games? שפילסט ארום? Looping around? מיט וועמען? גאט וויל איין זאך, get to the truth. גיי אריין into your depth, די depth. גיי אריין אין דיין טיפענישע חלק פון דיר. ווייל ווען דו קומסט אריין צו די אמת, צו די core, וועסטו געהאלפן ווערן. און דאס איז וואס דער אייבערשטער וויל. So, אמאל קען מען עס נישט טון אליינס, אמאל דארף מען גיין צו איינעם, רעדן צו איינעם. און אויב דו trust נישט דיין רבי ווייל דו שעמסט דיך פון אים, יא, ס'איז דא מענטשן, דו קענסט קומען private, confidential, שמועס דיך אדורך, קענסט רעדן צו זיי, און זיי deal ן מיט די זאכן, און זיי קענען דיר העלפן. So, אונז גרייט מען זיך פאר די לעכטיגע זומער, you wanna have a fantastic גוטע זומער, א לעכטיגע זומער, א זומער וואס וועט דיך prepare ן פאר אלול, א זומער וואס וועט דיך prepare ן פאר growth, א זומער וואס וועט דיך prepare ן פאר happiness אין relationship, און just צו זיין מיט דיך, און זיך זיך קענען זעצן מיט דיר, מיט דיין ווייב, מיט די קינדער, אדער סתם אזוי, מיט דיר און מיט דער אייבערשטער, קענען זיין present, קענען זיין just איך בין, איך לעב אויף די וועלט, איך דארף נישט אנטלויפן פון מיר און איך האב נישט די guilt און איך האב נישט די fear יעדע מינוט, איך קען זיין flowing אין די flow of די positive energy into די beautiful life ווי א beautiful flower. So reach out, you can reach out to me, certified life coach, dealing with this stuff and helping hundreds of hundreds of people in all the communities ברוך השם אין סיי relationship סיי addiction סיי anxiety panic attacks and cleansing healing און energy healing און limited belief changes און a lot of other stuff. Reach out to me און בעזהשם you're gonna have a fantastic summer און א גוטע יאר און א לעכטיגע יאר. It's time to take control of yourself. Thank you.